тежка утакмица, многу тешка утакмица за нас, физички исцрпувачка. Утакмица на голем број поени со голема транзиција, но за среќа на крајот останавме, успеавме да одржиме фокус. И успеавме да се вратиме по оној тежок пораз во Скопје со Задар. Утакмица која требаше да добиеме, но тоа е особина на големите екипи кои се враќаат после тежок пораз. Била е тешка утакмица, пошто сме играли против една одлична екипа. Почели сме утакмицу шутерски добро, одбранбено катастрофално, па затоа сме на полувремено имали некоја ситуација 63-57, што е више личило на неки NBA All-Star него на утакмицу АБА Лиге. У другом полувремену тренер Бајич е покушал со неком нестандардном петорком, где са Дорелом Райтом играо на петици и со четири бека да нас мало развуче да уреди неки добар спесинг како би дали лаке кошове. Ми смо ту ситуацију решили, може једини период где смо играли неку одбрану, мада вако кад видите 99 поена, тоа е далеко од добро, али на крају победили смо веома добру екипу, одличну екипу. По мене, еден од највеќих фаворита за пласман на Final Four. Така да продолжавам. Рекол сам и пре почетка, нама е ци да стигнемо до неких 9-10 победа. Сад имамо две, након 4 кола. Свака утакмица за нас биче борба како што е била данас. Честитке и Гокеј и моим играчима, кои што стварно играли мушки и насупрот свим проблемима и фауле, издоминирали скоку испод оба коша, имамо 22 више скока, и тиме мало неутрализирали еден друг параметар, слободна бацање, где су они имали 32 шут, бацање насупрот наших 14. Така да мислим да смо скоком и добили ову утакмицу.